Lero pa Nyasa VoiceBox tabwera ndithu uthenga umene wachokera ku chipani cha United Democratic Front UDF. Uthenga umenewu atsogoleri a chipani cha UDF akulimbikitsa Amalawi kuti ndithu asanyalanyaze kumapite akalembetse mukaundula wa mavoti kuti chaka chamawa adzathe kuvota nawo posankha mtsogoleri wa dziko lino aphungu a nyumba ya malamulo komanso makhansala a mawodi osiyanasiyana kuno kwathu ku Malawi. Ndiye mukandima ameneyu a UDF sakungokulimbikitsa kuti Amalawi akalembetse kukavota komanso akuwakumbutsa kufunikira kapena kuti ubwino wa kuti munthu akhale ndi chiphaso chovotera komanso kuti munthu kuti ubwino ndi otani ukapita kukavota. Ndiyeti tikhale limodzi pano pa Nyasa VoiceBox kuti kuti a UDF akuti bwanji pa nkhani yokalembetsa mukaundula wa mavoti kuti mudzavote nawo chaka chamawa pano pa Nyasa VoiceBox. Fellow Malawians, as voter registration is in progress, I urge you all citizens 18 and above, and those who have turned 18 by 16th September 2025 to register. Your vote has the power to end hunger in this country. Your vote is the key to unlocking job opportunities and addressing unemployment. Let's register to vote. This registration is the only opportunity we have to empower ourselves to vote and bring the leadership that will deliver the Malawi we all dream of. Your vote has got the power to bring clean, potable water in our communities, improve healthcare, and ensure education for every child. Your vote has the power to bring electricity to every home, end all kinds of abuse on women and children. And most importantly, your vote has the power to create a corrupt-free Malawi. Your vote counts. It's your right, it's your duty, it's your future. Register to vote.